Nyob zoo yom, nyob zoo rau kuv tsoom phooj ywg txhua txhua leej txhua txhua tus na yom. Zoo siab thiab ua tsaug koj tseem nqee koj lub sij hawm los koom kuv channel. Yog hais tias ntawm no yog thawj thawj zaug uas koj los xwb no ces thov koj pab subscribe, kom like, kom share rau kuv thiab es ua tsaug ntau ntau rau koj. Thov kom koj ua dab tsi los koj tsuas yog tus muaj yeej tas li xwb na yom. Ces hnub no peb los tham dab tsi? Hnub no kuv coj peb los tham txog qhov hais tias yog koj xaiv ib tug hlub, koj xaiv koj tus hluas nkauj, koj xaiv koj tus hluas nraug, koj xaiv koj tus txij tus nkawm, koj yuav xaiv tus zoo li cas thiaj li yog tus hlub koj tiag, thiaj li yog tus yuav kav koj mus ib sim neej. Nco ntsoov hais tias peb ua hluas nkauj nraug nyob, peb tsis xav kom peb mob siab na, peb tsis xav kom peb tu siab, peb xaiv ib tug lawm ces peb yuav xav kom peb tau tus ntawd nrog peb nyob mus ib sim neej. Peb txoj kev hlub peb lub siab peb tsis xav muab rau ib tug ntxiv lawm thiab na yom. Nco ntsoov li ntawd, peb txhua txhua tus neeg nws zoo li no. Kuv hlub koj, kuv yeej vam kom wb tau mus nyob ua ke, puas yog? Koj hlub kuv, koj yeej vam kom wb tau mus nyob ua ke, muaj me tub me nyuam ua ke, ua lub neej nyob ua ke, noj nyob ua ke, pw ua ke mus ib sim neej mus txog hnub wb plaub hau dawb paug, mus txog hnub uas wb laus laus wb ncaim hauv lub ntiaj teb no mus lawm na. Peb ua neeg nyob peb txoj kev hlub nws tseem ceeb npaum li no. Yog li ntawd tam sim no kuv los qhia rau koj, koj paub hais tias kuj tsis tau txhais tias kom koj xaiv tus neeg uas nws muaj txoj kev hlub nkaus nkaus xwb, tiam sis yuav txhais tau hais tias koj yuav tsum xaiv tus neeg nws muaj qhuam hav xoj thiab. Vim dab tsi kuv thiaj li hais tias koj yuav tsum xaiv tus neeg nws muaj qhuam hav xoj thiab? Vim hais tias peb txoj kev hlub peb nyob ua ke mus lawm na yom, peb muaj me tub me nyuam ua ke mus lawm, peb nyob ntau ntau ua ke lawm, tej zaum peb tag txoj kev hlub lawm na. Peb tag txoj kev hlub lawm, tej khub koj puas paub? Vim hais tias tus txiv tus niam nws tsis muaj qhuam hav xoj, wb twb sib sau mus nyob ua ke txog nrab neej lawm na los wb tseem nyias mus nyias vim hais tias wb muaj txoj kev hlub xwb, wb tsis muaj qhuam hav xoj, mus txog rau thaum nrab neej ntawd wb thiaj li nyias mus nyias lawm. Yog hais tias tus neeg twg nws muaj qhuam hav xoj, nco ntsoov hais tias hnub twg nws yuav khiav koj mus, tseem hais tias neb yuav nyob txog nrab neej mus tshaj nrab neej ntawd lawm na, laus laus lawm los nws muaj qhuam hav xoj nws yuav tsis khiav koj mus na. Nco ntsoov li ntawd, peb ua tib neeg nyob txoj kev hlub nws txawj tsuag tib yam nkaus na. Nco ntsoov li ntawd, txoj kev hlub nws txawj tsuag tib yam nkaus. Peb nyob ua ke ntau ntau lawm txoj kev hlub nws txawj tsuag. Yog li ntawd koj yuav tsum xaiv tus neeg nws muaj qhuam hav xoj. Txog rau thaum hais tias koj mus muaj tub muaj ki rau nws, koj lub cev puas tag lawm na yom, koj tsis zoo nkauj tsis zoo nraug lawm na, los nws tseem tshuav qhuam hav xoj na, nws tsis khiav koj mus na. Nws kheev hais rau koj hais tias nws hlub koj, nws kheev hais rau koj hais tias koj yuav zoo li cas los nws hlub koj. Tus neeg no nws yog tus neeg muaj qhuam hav xoj. Tus neeg muaj qhuam hav xoj yog dab tsi? Yog tus neeg uas nws kheev hais li cas lawm nws yuav nco li ntawd puas yog? Nws kheev hais rau koj thaum koj zoo zoo nkauj, thaum koj yog hluas nkauj na koj zoo zoo nkauj, thaum koj yog hluas nraug koj zoo zoo nraug na. Nws kheev hais rau koj hais tias koj yuav txom nyem tsis txom nyem zoo li cas los nws yuav nrog koj nyob. Yog li ntawd tus neeg nws muaj qhuam hav xoj nws yuav nco koj cov lus no na, nws yuav nco nws cov lus uas nws hais no na. Yog koj yog ib tug neeg uas muaj qhuam hav xoj thiab na koj yuav nco koj cov lus no na. Thaum twg tag txoj kev hlub ntawm koj, koj tsis hlub nws lawm na, koj yuav khiav nws mus, koj yuav xav txog hais tias, ua, kuv tau hais rau nws hais tias kuv yuav hlub nws mus ib sim neej. Kuv kheev hais rau nws hais tias nws yuav hlub kuv mus ib sim neej. Yog li ntawd tseem hais tias kuv tsis hlub nws lawm los kuv tau hais li ntawd lawm na, kuv yuav tsum hlub nws, kuv yuav tsum rov qab mus hlub nws, kuv yuav tsum rov qab mus hlub nws kom nyob rau tiam no nws paub hais tias txoj kev hlub nws muaj tseeb thiab. Puas yog? Tus neeg nws muaj qhuam hav xoj nws zoo li no na, nws yuav tso koj mus nws tseem muaj qhov xav hais tias khuv xim koj, nws tseem muaj qhov xav hais tias nws kheev hais tias nws hlub koj tso koj lawm na. Yog li ntawd tus neeg nws muaj qhuam hav xoj nws yuav tsis tso koj tseg yooj yooj yim, nws yuav tsis khiav koj mus. Yog hais tias tsis ploj tsis tuag hauv lub ntiaj teb no ces nws tsis tso koj tseg na, nco ntsoov li ntawd. Ho tus neeg nws tsis muaj qhuam hav xoj ces kuv qhia rau koj hais tias hnub twg nws xav nyob ces nyob na, nws xav mus ces mus. Hnub twg nws tsis hlub koj lawm ces kuv qhia rau koj hais tias koj cheem tsis tau nws nyob. Koj puas paub? Nej puas kheev muaj ib co neeg, nej puas kheev hnov ib co neeg lawv hais tias koj xav nyob ces nyob, koj xav mus ces mus puas yog? Tus neeg no lem yog tus neeg nws tas txoj kev hlub lawm na. Yog nws tas txoj kev hlub lawm na, nws tsis muaj qhuam hav xoj na. Nws tsis muaj qhuam hav xoj, nws tsuas muaj txoj kev hlub xwb, nws tsuas nqa txoj kev hlub los rau koj xwb. Thaum twg tas txoj kev hlub lawm nws thiaj li yuav khiav koj mus. Tiam sis tus neeg nws muaj qhuam hav xoj tas txoj kev hlub lawm los nws tsis khiav koj mus, vim hais tias nws nco hais tias nws kheev hais tias nws hlub koj, tseem koj yuav txom nyem tsis txom nyem los nws yuav hlub koj. Yog li ntawd nws yuav nrog koj nyob mus ib sim neej. Tseem yog hais tias nws tsis hlub koj lawm los nws tseem tshuav qhuam hav xoj, nws thiaj li yuav nrog koj nyob mus ib sim neej, nws thiaj yuav tsis khiav koj mus. Nco ntsoov hais tias seb koj tus hluas nkauj, koj tus hluas nraug, koj tus txij tus nkawm puas yog tus neeg zoo li no. Tsis tau txhais hais tias yog tias nws tsis yog tus zoo no ces kom neb sib tso, tsis yog li ntawd na mog. Tiam sis kuv qhia rau koj, koj paub hais tias yog tsis yog li ntawd koj yuav tsum xyaum, koj yuav tsum xyaum los yog koj yuav tsum mus qhia rau nws hais tias koj yuav tsum yog ib tug neeg uas muaj qhuas mab xoj zoo no. Tseem hais tias zaum no wb yog hluas nkauj hluas nraug xwb, kuv tsis tau yog koj tus poj niam, koj tsis tau yog kuv tus txiv, koj tsis xav muaj qhuas mab xoj rau kuv los koj yuav tsum ua txhaum rau kuv hnub no. Yog hais tias thaum ua hluas nkauj nraug nyob koj muaj qhuas mab xoj rau kuv yuav tau ces yeej tib yam nkaus na, ua neeg nyob nws zoo ntawd na. Nco ntsoov hais tias tej khub hluas nkauj hluas nraug, nej puas paub, tej khub hluas nkauj hluas nraug thaum ua hluas nkauj nraug nyob sib sib ceg na, sib yuav tau, nej txhob xav hais tias tsis sib ceg os, haj tseem sib ceg tshaj qhov qub ntxiv na. Yog li ntawd, tej khub hluas nkauj nraug thaum uas nws ua hluas nkauj nraug nyob nws sib sib hlub, nco ntsoov hais tias nws yuav tau nws yeej sib sib hlub os. Feem ntau yeej zoo li no na, ua hluas nkauj nraug zoo cas ces yuav tau ces txawv tsis deb li na, txawv tsis deb li. Yog li ntawd tam sim no koj tus hluas nkauj koj tus hluas nraug puas yog ib tug uas kuv hais hauv no yog? Yog hais tias yog tus neeg uas nws tsis muaj qhuas mab xoj, thaum hluas nkauj hluas nraug qhuas mab xoj yog dab tsi thiab yom? Thaum ua hluas nkauj hluas nraug qhuas mab xoj yog hais tias nws noj mov nws puas paub hais tias koj puas tau noj mov? Nco ntsoov hais tias kuv tshaib mov na yom, es kuv puas xav hais tias kuv tus hlub nws puas tshaib mov na? Nco ntsoov li ntawd na. Thaum kuv lom zem lawm na, kuv paub hais tias kuv tus hlub nws lom zem los yog nws kua muag nrog los yog tias nws nyob tsaus ntuj nti xwb puas yog? Yog li ntawd thaum kuv kaj siab ne nws puas kaj siab puas yog? Yog li ntawd kev ua hluas nkauj hluas nraug nyob koj yuav tsum nrhiav kom tau tus neeg nws muaj qhuas mab xoj, nws hlub koj tshaj plaws, yuav kiag tau lawm twb tseem tsis hlub qees na. Nco ntsoov li ntawd. Yog hais tias koj tseem mus xaiv tus neeg uas nws tsis hlub koj thaum hluas nkauj nraug thiab koj twb txom nyem siab ntsws txaus nkaus lawm na yom, es koj mus yuav tau nws thiab ces kuv qhia koj hais tias haj yam ntxiv kev txom nyem rau koj xwb na. Nco ntsoov li ntawd. Nco ntsoov hais tias txawv tsis deb li na, txawv tsis deb li, hluas nkauj hluas nraug ces kev hlub ces txawv tsis deb li na. Thaum hluas zoo cas ces thaum laus zoo cas xwb os. Ces yog li ntawd kuv thiaj li qhia rau koj koj paub hais tias koj yuav tsum xaiv tus neeg nws muaj qhuas mab xoj, xaiv tus neeg nws muaj qhuas mab xoj, nws tshaib mov nws nco hais tias tej tsam ntsis koj ho tshaib mov thiab ne. Thaum nws no nws puas paub hais tias koj sov los koj no? Thaum nws sov lawm nws puas paub hais tias koj no los koj sov? Puas yog tus neeg nws muaj qhuas mab xoj zoo li no na? Yog li ntawd kuv thiaj qhia rau koj koj paub hais tias yog koj tus hlub yog ib tug neeg uas nws tsis tau muaj qhuas mab xoj, koj yuav tsum qhia rau nws kom nws xyaum los muaj qhuas mab xoj, kom nws xyaum los hlub koj, hlub koj tob tob na yom, hlub koj tob tob, hlub kiag hauv nws lub siab tuaj. Hlub koj li hnub no yog hnub kawg, hlub koj li hnub no hnub kawg, ho koj yuav tsum hlub nws li hnub no yog hnub kawg ntawm neb na. Nej puas paub hais tias peb ua hluas nkauj nraug nyob los yog tias peb ua txij ua nkawm nyob hnub kawg nws zoo cas? Hnub kawg ntawm ib tug neeg koj paub tias yog tias ib hnub kawg ntawm ib tug neeg uas nws yuav ploj yuav ncaim hauv lub ntiaj teb no mus tiag tiag na, nej puas paub hais tias peb hlub npaum li cas? Peb hlub npaum li cas? Peb hais zoo npaum li cas? Peb kheev hais tias yog hais tias tseem ua tau li no, yog tias tseem muaj tseeb hais tias koj rov qab los nrog kuv nyob na yom, kuv yuav hlub koj npaum li no, ua npaum li no puas yog? Peb hnub kawg npaum li ntawd na. Yog li ntawd koj yuav tsum hlub koj tus neeg nyob ntawm koj ib sab npaum nkaus li hnub no yog hnub kawg. Ua dab tsi yuav tsum ua li hnub no yog hnub kawg. Yog li ntawd koj hlub nws koj yuav tsum hlub hauv siab tuaj. Nws hlub koj thov kom nws hlub hauv siab tuaj. Yog hais tias koj tus hlub nws tsis tau muaj li kuv hais no, koj hais rau nws, koj ntshaw ntshaw li tiam no koj ntshaw ntshaw kom nws hlub koj. Nws ntshaw ntshaw koj hlub nws li, koj yuav tsum hlub nws, nws yuav tsum hlub koj thiab na. Ces xaiv tus neeg nws muaj txoj kev hlub thiab xaiv tus neeg nws muaj qhuas mab xoj thiab. Yog li ntawd thaum twg tag txoj kev hlub lawm thiaj li tseem tshuav qhuas mab xoj, neb txoj kev hlub thiaj li yuav tsis khiav tsis mus qhov twg. Nco ntsoov li ntawd. Ces hnub no kuv los tham me ntsis li no rau nej xwb, yog hais tias yog no los kuj khaws mus siv, yog hais tias tsis yog no los kuj thov zam lub txim thiab yom. Tej zaum peb ib co mas nej twb paub paub lawm na yom, vim tias peb ua hluas nkauj nraug nyob no ces peb tham hluas nkauj hluas nraug coob coob ne yom, tej zaum peb twb paub paub lawm, tiam sis no yog kuv los hais me ntsis me ntsis li kuv paub thiab kuv pom npej thas mas das thuaj pais yom, pom hauv lub neej, pom hauv ntsaim muag na yom, pom hauv ntsaim muag ces kuv los tham me ntsis no rau peb sawv daws kom peb paub hais tias txoj kev hlub thiab txoj kev uas muaj qhuas mab xoj nws zoo li cas na yom, peb yuav xaiv tus neeg nws zoo li cas thiaj li yuav kav peb mus ib sim neej. Ces hnub no peb los tham li no xwb es ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm. Yog hais tias yog no los ua li kuv hais yom, koj khaws mus siv, yog tsis yog no los thov zam lub txim thiab. Es peb mam li los sib ntsib nyob rau lwm daim clip video dua. Es ua tsaug ntau ntau rau koj lub sij hawm na yom, kuv hlub nej txhua txhua tus na.